Amen. Zininzi ke izinto ubabalo elusihlukanisa nazo bathandekayo nqwa. Nangoku asizuzithetha zonke, sizothatha ezi ezithe qatha kuphela. Hallelujah. Nanjengoko lutyhiliwe kwiNew Testament, yonke into ebesikade singamakhoboka ayo phambi kokuba samkele ubabalo siyahlukaniswa nayo. All right. Alusihlukanisi nezinto, lusishiye kanjalo. Lisihlukanisa nezinto, lusikhulise. Awuhlukani nje nezinto bezoba idwafu okanye ube ngungunyana. Amen. Luyahlukanisa, luyakhulula. Luyahlukanisa, luyakhulisa. Umuntu ophansi kobabalo akekho umuntu ofree njengomuntu ophansi kobabalo, ngoba akho nto ayizamayo. Ngoba ubabalo ngumuntu, uKristu Yesu. Umuntu obuyesu akho nto ayizamayo, uhleli nje kuYesu. uYesu xa efuna ukukhupha ifruit ngexesha elithile, yonke into afuna ukuyenza iyenzeka. Sithi ke number 1, ubabalo lusihlukanisa nesono. Bengicela ibandla lithi amen. Amen. Ubabalo lusihlukanisa namandla esono. Njengoba abanye behlaliswe esonweni nje lubabalo. Romans 6 verse 14. Sizayifunda ke iBhayibheli, asizudlala abathandekayo. Verse 14. Kuba isono asikuniphatha ngabukhosi. Kuba aniphansi komthetho, niphansi kobabalo. Uyibambile na? Into ezawenza uba ungalawulwa sisono. Okay, maqhubeza. Kuba phansi kobabalo. Niyibambile ngakho? Andithethi ke aba bazalwane ngokulingwa. Amen. No. Andithethi ngokuba weak mhlambe kwi-area ethile. No. Ndithetha ngokuhlala esonweni, kuthiwe usindisiwe, kodwa impilo yakhe ayivezi isono, ayivezi Yesu. Kuthiwe ngokwapha ke lubabalo lodwa oluhlukanisa umuntu nesono, ayingomthetho. Uzawuva wena? Ayingomthetho. Lubabalo into ehlukanisa umuntu nesono. Intoni wena ubabalo? Yinsebenzo kaThixo enhlizweni yomuntu ehlukanisa umuntu nesono. Ayizo zinto azibekelwe ecaweni makazenze okanye angazenzi. No. Zingabekwa ezo zinto uvela ube ngumqapho okanye ube ngumgqalabhela. Whatever that means. Kodwa sasinegusha thina ekhaya ibizwa ukuba umgqalabhela. Bayihlupha kakhulu. Ndikazi ke na uba umgqalabhela yintoni, kodwa xa kuye ngumgqalabhela ngeke ndicinge yagusha yayihlupha kakhulu. Nikona bathandeka? Ubabalo luphula amandla esono phezu kwempilo yethu. Hallelujah. Asidingi nokulwa nesono. Kuba eKalvari uYesu walwa nesono wasoyisa. Thina sikulo owoyisa isono. Sikulo owaphula amandla antoni na
esono. Xa sikuye siyahlukaniswa esono. Awuke ndiyiphinde. Asibizelwanga kulwa nesono. Kwaliwa nesono ngo-33 le eCalvary. Soyiswa isono. But ukhona wathetha esaya esasoyo ayamengayiyoyo. Yeah. Yenza njalo. Wathi sani kum elisindwayo ndawoni nikuphuma. Akakayi. But uyaza phaya khona. Ukuphuma. We. Amen. Hayi ndiyakuva nothi hayi ngeke ndikwazi mna ndingathini ngoba hayi awukadibani noba awukadibani noba awukaluvumeli ubabana. Hallelujah. So ngomsebenzi ogqityiwe kaYesu eCalvary asisengomakhoboka esono. Kodwa into udibana nomzalwane elikhoboka lesono ikhona into angayiqondi. Underline ndithe ubani umzalwane. Andimkhuphanga laa bantu akasindiswa. But njengoba ebhukwa sisono kanje ikhona into angekayiqondi uba le nto embetha namhlanje yoyiswa. Abethi umuntu hayi andinamandla unyanisile awudingi mandla lento ubabalo ngamandla alento hayi wena awudingi mandla. Mandiyazibali futhi nezizono ngoba awuthi kanti. Amen. Verse 18. Sithi asisengomakhobo kantoni ngo esono. I-influence kaSatan ehlabathini. Umuntu uhleli nje uinfluence nguSatan. Nathi nakuba nikhululeke kuso isono nakhonziswa kubo ubulungisa. Yeah. Ndithetha ngokwabantu ngenxa yobulwele benyama yenu. Verse 19 no? Yes. All right. No. Nathi ke xa nikhululwa phi kuso isono. Kuso. So yana ke bayazi igram kune definite article from this sin kuso. That is a particular isono sithi not kwizenzo but kuso kunobangela wezenzo. Hayi ngeke xa ukhululwe kunobangela ngeke besenzeka nto kusinikhululwe kwingcambu yalento. Ngoku abazali banamhlanje umuntu ufuna ukukhululwa kwifeke kasafuna ukumpabuza ufuna ukukhululwa kwisitefu. Khululwa esonweni not kwisenzo sokona. Hayi bazalwane man, khululwa esonweni, khululwa kwi-root cause, khululwa kunobangela. So yeah, symptom once kwasitshulwa ingcambu izoma lona. And into lefuna uyazi uba yenze kanjani. uYesu lento wayisiphula le ngcambu phi eCalvary. So mina njengoba ndikuYesu nje ndikulo wasipho, so ingcambu yasitshulwa kum ngoba mna ndikuYesu. That knowledge okokwazi ngoba nento ndiyabona nento bethayo kungazi bathandela. Okokwazi awuzile ukudla uyeke ngoba njengoba uzile ukudla sizawuthula. Inyama ifuna ukudla. Sawuthe sithi uzobabetha aba-21 days naba-40 days nanto nyalo uphumula igaba emveni ngonyalo ayophuma umlilo nyalo.
kodwa umlilo ufuna ukukhwezelwa. Sithi siyabona lo mzane wayivuta kangaka watshona phi, kanti wayefuna ukulwa isono ngaye abesezigwagwisa ke ngoku. Amen. Kanti xa uqonda kakuhle, hayi man, uyazi ukuthi umxelele uSathane, uyazi uSathane lento ndibambe ngayo le ngumphumela lo. Angizuphinde Sathane ndizikhathaze ngalo mphumela, mna ndizawuhlala kulo owasiphula ingcambu yale nto. Amen. Yeah. So thina ke asisengomakhoboka antoni esono, kodwa singamakhoboka obulungisa. Khona into endifuna siyitsho. Yabona lo verse 18, verse 18 umbeka ngomngani noba singenzani sihlezi ngamakhoboka obulungisa, yebo. Khawuphinde verse 18. Awuphinde verse 18. Nathi nakuba nikhululwe ke kuso isono, nakhonziswa kubo ubulungisa. Uyayiva nathi nakukhululwa ke ngoku. Amen. Watransfer uvile. Waxa ukhululwa ba wasuswa ba wasiswa. Bakona abantu abasindisiwe. Automatically wasuswa wasiswa. But ke ngokabundiphe verse 19, khawuqhube verse 19. Ndithetha ngokwabantu ngenxa yobulwele benyama yenu, kuba njengoko nawanikelayo amalungu enu ukuba abe ngabakhonzi bako ukungcola, chasa umthetho. Yeah. Ukuba nichase umthetho. Yes. Ngokunjalo kaloku nje wanikeleni amalungu enu ukuba abe ngabakhonzi kubo ubulungisa, ukuba ningcwaliseke. Nivile ke bathandana? Njengoba wasuswa ekubeni likhoboka lanto lesono, wazobekwa wenziwa ikhoboka lobulungisa. Iduty yakho ke ngoku, amen, kuzihlalisa kule ndawo obekwe kuyo. Nikela ke ngoku wena amalungu omzimba wakho abe ngamakhoboka obulungisa. Yinto ekufuneka uyenze, kodwa ngeke uyenze into ongayazi. Gabriel, ilento uthuvu bafuna ndimthuke unanzi. Wena wazi ukuthuka bafuna banisindise. Funa ndimthuke. Ukuze akaphinde. Funa ndimthuka ngcangazele. Andithi kodwa ivuke inkonzo yakho bakanene ndineduty yokunikela amalungu am abe ngamakhoboka obulungisa, so andizumntu. Ebathandeka ifuna ukuzila ukudla le nto ndiyithetha tu njengaba bashiwa lula kanti ndashiywa ngumsindi. Xa bekuyiwe station mhlawumbe ndiyacinga hayi ndashiywa ngumsindi. Amen. Yo, uthe ba lo msindi ushiyele uba ude ukwenze ngolu hlobo ngoba ushiyile. Because uyeke iduty kabantu, uyeke umsebenzi wakho wokuzihlalisa kule ndawo obekwe kuyo uba ube likhoboka lobulungisa, ngoba ngalamini ukhululwa ebukhobokeni besono kwawukhona wenziwa ikhoboka lobulungisa, waziva incasa zokuba likhoboka lobulungisa. Uzishiyelana ke ngoku nansi uzishiyelana. Ndithi ke isono andazi abantu zabashumayeza, andazi abantu abashumayeza kanjani. Isono asisengomakhoboka thina amandla eso, sikhona isono ehlabathi. Ndithe isono i-influence embi kaSathane. Andithi so asisengomakhoboka ngoba siphantsi kwantoni thina kubabani.
asikho phansi komthetho thina. Khange ndithi mina apha ungcwele kodwa ndithi mina ungcwele. Full stop. Jonga ke ingxaki yokufuna ukuzenzela ezinto. Jonga ingxaki yokuba phansi komthetho. And ibandla vele uthanda umthetho Nkosi. Kude uthi ungaphila kanjani ungekho umthetho? Ayangaba cimba siqhuba imoto na. Imoto ngeke uyiqhube ngokukholwa, imoto funeka uyiqhube ngomthetho. Khawundiphe make sibone nje ingxaki yomthetho encane. Sisenza i-address indaba yomthetho kodwa ake sijonge ingxaki yomthetho nje encane. 1 Corinthians 15:56. Korinte bokuqala chapter 15. Manje uma ilwela umthetho usuke ecinga uba ulwela ntoni? Dilinde moya ndilinda. Oba mzuzwana. Ulwamvila lokufa sisono. Amandla esono ngumthetho. Nithini? Ulwamvila istingi. Sandoni? Sesono. So kufa. Si sono. Avaka? Then amandla esono. Intoni bathandeka? Andicela ukubuza nje general. Umthetho ufunani ebantwini abasindisiweyo? Yo, yazi uba le ntshumayelo ingane enhlahla ivuwe ngabantu bomthetho bangabhampa ngoku. That's why ni week nje olubabalo lwenu ngoba niyeke umthetho. Kanti uthi ubabalo lwabantu abasile notolo lukaThixo. Uyabona mina nje lubabalo. 1 Corinthians 15:10 dilende ndiyo nje intoni na lubabalo. Grace. Uma ufuna ukulawulwa sisono iba semthethweni. Amandla esono wonke umuntu othanda umthetho nitshela mama uyathenga lo mntwana ngokomthetho ngokomthetho ndisho umuntu ophansi komthetho uyalawulwa sisono ndisho and anithi noba ndimbone ndisho uyalawulwa sisono ndisho ngoba kutsho iBhayibhile. Amandla ale generator echapha phandle iPreton. So zeyidume lanto iPreton ingekho. Faka ipetrol. Faka ipetrol iyaziyela. Faka umthetho uyaziyela esonweni. Labanye hayi siyayiqonda lonto. Uyiqonda kwethu uyekulele ekuthini hayi lo yonke imithetho uYesu wayibhangisa washiya ke ngoku imithetho eli10. Thixo awuke ndihambe ngalamandleni nawo washiyisa lenjani ndizothi kuwe point number 2 kwezi point ezinganalo wazi6. Point number 2 ubabalo lusihlukanisa nomthetho. Akekho nothi say it again. Akekho. Wona nje bethi amena bazala bathi makube nje ngoba usitsho apha kum. Ubabalo the grace yamnandi into bazalwane yamnandi into yobabalo. Amen. Izinto okade usazi uba kunenkono ngeke uzijike lungekafiki ubabalo kube ngokhokhela abantu niyojika lokona or else uzihambele wedwa uthi uthini kona usekona
ithi kona ngajiki ndisenje ujike ngongathi ayikho le kona. Ndithi kuwe xa ndizawuya ngasekuyekeni ubabalo lusihlukanisa nomthetho njengendlela yokuzuza ubulungisa. Soze ube lilungisa ngomthetho. Ndithi soze ube lilungisa ngomthetho. Kodwa ndikufundele enye ivesi uyayazi. Umthandazo wami nesikhungo sami ngabantu bakuthi amaSirayeli kuba asindiswe. Ewe nje wangqine anenzondelelo ngoThixo. Kodwa inzondelelo iselwazini olungeyilulo. Kuba bathe bemazi uThixo bengayazi indlela uThixo wenza ngayo abantu abalungisi bamise yabo. Zintathu ezivesi endiba kuzifunda kuchapter 10. Zintathu ezivesi. Ngoba umuntu xa engayazi indlela kaThixo umise yakhe abesethi ukukholwa. Konke engingafuna ukuzinyathela zasezicaweni. Xa ndithe ezicaweni ke mna nditshwe eRhabe naseWisile. Nditshwa abasindisiwe. Akho mntu endlavini njengomuntu othanda umthetho. Umuntu omthetho akho idlula umzali umaphumla endlavini. Umuntu othanda umthetho, umuntu othanda umthetho, umuntu othanda umthetho. Ayikho endlavini edlula umuntu othanda umthetho. Ndithetha nomthetho wokuphila wobobomi. Ngona ngokuxa kune-traffic emephaya uzazi uba una-license. Uzawuqhuba imoto ungena-license. Imephaya i-traffic. Uyema ufowune okanye udlala uWhatsApp bade bahambe. Because akho nto bayinyanzelisayo ngumthetho alright. Lo umthetho unyanzelisa isono lwala. Ndifuna ukuyijonga impilo yakho kutheni uwiki kangaka. Bese ndikunika impendulo. Isizathu sobe wiki kanje uthanda umthetho. Kutheni unolaka kangaka? Uthanda umthetho. Umuntu womthetho akaphumlanga okwegqwirha. Umuntu othanda umthetho manje nditsho ndibukele omnye kwenye icawa. Kule cawe ke uyathwalo. Nxitywa ke iloko ezingaka. Andithi ngabantu abadala. Yonke into etisifazane. Futhi akho ziyo nabo njokona ndithe kwaba basindisini. Uvizithile ke xa uvizithile ke sisikhulu sale cawa. Sithi hawu. That's what the hour naze nabahle ijekele inkonzo uthi abantu abafakwe emthethweni oba bathi bengabantwana benziwa omakhulu. Bukwaqhamuka nje ungathwalanga. Andazi kutheni ngathwalanga nini. Yazi I don't know why. Kanibabheke. Ukuqhamuka ungathwalanga unguye wale nkonzo. Unochuku umuntu womthetho engathi ndafuna igama eli-right. Unochuku udlwaza intwala umuntu womthetho ngoba ufuna kwenziwe ngale ndlela afuna abe yena engenzi kwayiloo nto. Nanso ngqa akayenzi nalo. Kodwa thina sikhululiwe emthethweni njengendlela yokuzuza ubulungisa. Awuzuba lilungisa ngenxa yezinto zenzayo ezinhle nezimbi ongazenzi. Inonsense leyo.
ndiyazi ke ngoku i-law defenders sithi besiceliswe iphi ivesi. Mna ndiyayithanda loo nto ethi izale ivesi ngoba kufuneka kube yivesi etshoyo kungabe ndima. Okokuqala khawazi le nto ngumthetho. Umthetho wanikezwa ukuze uveze isono. Zange umthetho unikezele abantu babengcwele. Ngicela ukwazi loo nto kuqala ngomthetho njengoba elele nje wapha emnyama. Andazi ukuthi ayelele kule ndawo ekungena umoya uba inoba botheyana bangana. Hayi ngithetha othethe. Ulale kule ndawo ekungena kona umoya ulale. Tikolo jambem, tikolo jambem. Ogijima phezu kwentaba. Akananhloni uyafa. Umsebenzi wona ndashumana. Glory be to Jesus. Amen. Xa uThixo enikeza umthetho wayenikeza babaze abantu basazi isono. Basibone isono. Umthetho wawunikezelwe loo nto khawujonge nansi ayikho apha nansi apha 3:20 Romans 3 verse 20. Bantu babelwela into abangayazi. Hayi safika inje lenkonzo. Ngokufuneka siyigcine nje. Ngokokuba ngokwasemisebenzini yomthetho akuyi kugwetyelwa nyama emehlweni akhe kuba isono saziwe ngokubakho komthetho. uThixo wayefuna babasazi isono abantu bayintoni. Wathi uze ungeni bavele bazi abantu ukweba sisono. That's the purpose. Uze ungangqini ubungqina bobuxoki ngomakhelwane wakho. Xa ndingqina ubungqina bobuxoki kanti bendisona. Umuntu wayengayazi loo nto kodwa ikhona wathi engayazi uba yintoni le. Amen. Injongo, i-purpose, injongo yomthetho ngiyo leyo. Yiloo nto xa efika uThixo kwaDam, Adam, uphi? Uthi Adam, wathi Adam. Nani nisathi Adam wathi ndilapha? Liculo mosela. uAdam wathi ndivile, zangathi uphi? Ndivile isandi sakho ndabale kandozweme. Efikile uSomandla. Mamelani akatshintshanga ingubo namhlanje i-overall usazo wathi tobeze phezolo. Ngoba umuntu osesonweni ubaleke ngaleko. Awuyazi into lapho ababaleki abantu. Ubona bezifake intambo nje bezifake kuyabalekwa. Bona imoto zabo zijinga amaselesele kuyabalekwa. Oh Nkosi yami. Akakuthiwa isevusele ngento khona abaningaziphaya. Bezichaza nje abantu kuyabalekwa. Ubaleka umsindo zayo. Senjini. Kwa ndizothi ukhulula intambo yakho ngoba wayihambela loo ntambo. Kodwa ubone bezinakmane ezingaka ile ntambo. Thandazela le ntambo. Oh, ndisivile isandi sakho. Ndabaleka ndayozimela ngoba ndiyambaze. Uthi ke ngokuthixo. Nina naningekho nandiphaya. Uthi uThixo ngoba andikakuniki nje umthetho okwazisa uba yintoni lena. Uxelwe ngubani uhambazi? Wayephithekile uAdam bakwenzekani ngoba akayazi until uThixo athethe kakuhle uba xa wenze lento sisona.
lento sisona. That is why namhlanje besabaleka yeke ukushumayela ngezinto zabantu, yeke ukushumayela ngezinto kakushumayela uYesu, bathi bayamthanda nalo Yesu, kakushumayela uYesu. Xa ubala ezi zinto you expose impilo yakho kubo. Ngitsho nabo abasindisi sithi ke umthetho ayisawumapha emthethweni, sawumapha emthethweni namhlanje. Umthetho wanikezwa ukuze uveze isono, kodwa awunako ukusindisa nokuveza ubulungisa. Awukwazi umthetho. Bathi abantu awutshuthi umdaka umthetho le. Ewe umdaka kubalo wena uyifunda iBhayibheli. Ithi umthetho ungcwele, umthetho ulungile. Ngoba iservice yomthetho, inkonzo yomthetho kukutyhilela abantu ububi. Ayiyokusindisa abantu. Ayiyokunikeza abantu ubulungisa. No. Wena mawuthanda kangaka umthetho, ucinga umuntu uzatshintshwe ngumthetho. Umuntu uyoniwa umthetho, yamosha. Amen. Galati 3 verse 24 and 25. Galati 3. Siphila impilo edidayo bathandekayo. Siphila impilo kaMadida. Ngoko ke umthetho waba ngosikhaphela kuKristu. Hayi. Uyayi? Sizawuthi chu. Umthetho wenzani bathandekayo John? Waba ngosikhaphela kuKristu. Ebodi. Za. Nike nibabona abantu abawelisa abantwana emgwaqweni. Amen. Nike nibabona. Ebazayo ukuthi ningafuna ukuthetha nje. Nyani nifuna nje ndiyeke ukushumayela kule cawe ndiyoshumayela ekhaya. Okay, ndim ke ngokumthetho. Nanku uSpam Sokhulu. Igama lakhe. Ngibani? Glory. Umthetho umsebenzi wawo kwakukuthatha abantu ubase uKristu. Phelile indaba yomthetho. Now, sikula point ke ngoku 8. Lo muntu okhapha abantwana abasesikolweni. Ndicela ukubuza uba uhlala pha edeskini na? Uyangena kolungena noba ufika kunomuntu egate ozowamkela abantwana apha esikolweni. La muntu nguYesu. Umthetho ngapha kwegate ugqibile umsebenzi wakhe. Once umuntu abekuYesu, iphelile indaba yomthetho. Iphelile. But sinabantu abangenisa umthetho eklasini. Zithini ithisha zingajoyinto ngoba uqhela ukuphendula wena uvela kwakho. School what? And that is school master said that should find part of the principal. Which one is school done? Naye nabazi singesi ngovela ubone baye ngoku. Hayi bakhathwe ngamanzi. Hayi baba sikhupha ngebhumbi. Ngiyathenga. Right, naba sisakodwa kuyobhalwa pha. Awuyiphinde le. Ndifuna kwezo zithi usimasibuse lo mthetho. Anazi kulwela uba makuyise i-10 commandments. Mayiphinde i-10 commandments oxhonywa esikolweni. Mayiphinde i-10 commandments ixhonywa esicaweni. Umuntu ulwela nje bakukrazulwe i-10 commandments. Amen. All right. I'm for it. Mayixhonywe kwi-buildings ezinkulu zohulumende and so forth. Just to remind abone. Ayinanto okwenza nto nathi. Ayibenzela ukuphila. Imithetho elishumi ayinanto okwenza nathi. Umthetho ugqibile ukuthi sikuKristu.
ujika umthetho egeyithini uyolanda abanye. Yiloo nto xa sebenxilile uMbetshumbo masecaweni ufikile umthetho. Yiloo nto xa sebephakathi kwethu uthi ufike usindisiwe ubabuza impilo batsho bonke hayi inkosi isigcinile badliwa ngumthetho uyaba-expose. Abadliwa umlilo wakho badliwa kufike umuntu osekhululiwe emthethweni wasebenza umthetho. Banembona nje benje ndamsa uKristu umkhapheli. Ifunde. Ngoko ke umthetho waba ngosikhaphela kuKristu. Yes. Ukuze sigwetyelwe ngokwaselukholweni. Bazalwane ungapheli awa ndiyalixoka futhi ukuze sigwetyelwe ngokwaselukholweni ukuze kuthiwe singamalungisa. Awukwazi uba ube lilungisa usesemthethweni uyaxoka awukwazi. Uba lilungisa xa umthetho usiseka uKristu. Then xa sisifika kuKristu kuthiwe singamalungisa, kuthiwe singcwele, kuthiwe simsulwa, kuthiwe asinatyala. Ndizama ukutolika le nto uba kuthini xa kuthiwa sigwetyelwe. Amen. Asinatyala. Asinalo nje. Asinalo. Awuke ngithule lo. Kodwa sinalo. Uvala uSathane uba ndithi asinatyala thina. Sigwetyelwe. Kuthiwe not guilty. Because the old account was settled long ago. Isilate sampa ifile yam bathe nditsho ifile yam ezulwini ngoku iclean andikhathali uba ngambi kuyo but ezulwini ifile yam iclean. Yiloo nto ndingathi mna kuwe ndiyezulwini ngoku ndisezulwini akutsho mna baseEfeso ndihlalisiwe noKristu ngasekunene ngoku. Abantu bomthetho banale nto yokugrogrisa abantu babaye ezulwini, abantu abasindisiwe. Awungeke ulibone izulu, awungeke uzothi hamba ndoda uYesu ogwenini ngobuhlulwe inkonzo yakho. Kuthiwa ithi la ngoma lo makoti xa abasemzini abavimba ukudla kwaye makufika abakowabo wena ngathi yenza into makufika abakowabo hayi ukhupha nezigano utsho izitya kube sekuthiwa ke ngoku khe ulibone izulu hamba mfazi Yesu ngokweni ngoba ngathi ngoba kuya ezulwini kuxhomeke uba uvimba abantu awuvimbe bani. Into banga uvimbe inye ka ubaba lalusebenzi kuwe. Yo ufunde u-24 ndithi ndisa no-25. Njengoba lufikile ke ukholo asibi sabaphantsi kwamkhapheli. Inzima into umuntu ashumana benesibindi athi ndiyakholwa kodwa athi imithetho yale nkonzo ke ithi lokuba ke ukholo lufikile asisekho phantsi komthetho tu hayi ikhona levesi esingazuyifunda ngoba umthetho sowubhalwe ezinhliziyweni ila ndithe kuwe ubabalo ngokusebenza kukaThixo enhliziyweni. Sombuyisele emthethweni lo mkhumbuze uba ungubani. Mkhumbuze lokho wakwahlala nje ukhohliwe usindisiwe. Wahlaba kangaka. Masiyama. Siyabulisa. Seyiphelele ngokule? Hayi kaloku xa iphelele kuyadlula. Amen. Romans chapter 7 verse 4 to 6. Ndifuna ukunikwetha. Wathi umzi wakhe wathi siyabakwetha. Ndifuna ukunikwetha. Siqonde bazalwane asisekho phansi komthetho. Hayi ngobuciko babashumayeli, ngokwezwi likaThixo. Yebo. Ngoko ke bazalwane bam nani nabulawa nafa kuwo umthetho Tyhini ngawo umzimba kaKristu. Tyhini bathandekani nabulawa nathini
nafa kuwo umthetho, awufanga wona. Kodwa nine nisindisiwe, nabulawa, nafa kuwo. Ngantoni? Ngomzimba kaKristu. Oyi bathandeka, ngexesha uyesebekhelelwa wayebulala bonke abazawukholwa kuye, babulala emthethweni, bangabisalawulwa yintoni umthetho. Masiqhu Ukuba nibe kumbi kulowo ke wavuswa kwabafileyo. Jesus, noma komnye umuntu ngoku nisukile ngokulagadiye. Amen. Ninikwe ngokomnye umuntu lo wavuswa kwabafileyo, not lo wafa kuphela, kodwa lo wavuswa kwabafileyo. Nilapho ke nini? Yeah. Ukuze sixakathe isiqhamo kuThixo thina. Bendichile. Awuqande pha. Bendichile. Ngeke uxakathe kwasiqhamo, usasifundekela, usapraiser, usahagene nomthetho. Kohlwa. Yonke into yakho uzawukhandleka. Yonke into nafuneka uyisebenzele. Ngokuphiwe igrant. Babona abantu upeta pha egadini upetelana. Hayi la ama 350 yeza. Funeka afike emsebenzini. Into ezamahala kodwa unayisebenzela. Verse 5. Kuba oko besikwinyama ukuthabatheka zizono okubeka uxhokonxwa ngawo umthetho. Andazi banifunani ngoba iBhayibheli yazitsholo, ngithulile mina. Kwakusebenza emalungwini ethu ekuxakatha isiqhamo esisa ekufeni. Yo. Ndithe siphela kuverse 5. 6. Masiyana. Ke ngoku sikhululwe thina kuwo umthetho. Hayi, ndifuna umuntu ozawuthi umkwenu uyabhuda. Uthi ngokusekho indaba yamthetho ngoku. No uphila kanjani ungekho umthetho? No uphila kanjani insindiso ngekho? Ndifuna umuntu ndiyabhuda aziba uthi iBhayibheli yakhe yabhuda. Ithi iBhayibheli ngoku not kusasa ngoku nikhululwe kuwo umthetho. Yes. Safayo nje kwesasibanjwe kuko. Wona umthetho lo. Yeah. Ngokokude sikhonze sinobutsha bomoya. Jesus. Singakhonzi sinobudala bomthetho. Hayi. Obhaliweyo. Njani? Obhaliweyo. Ayaqala intathathu. Ithi ngosingakhonzi sinenantsika yomthetho obhaliwe. Bengicela unibuze umbuzo. Ngeyiphi imithetho ngoku umthetho ninenwaziyo obhaliwe? 10. Eminye ayibhaliwe kodwa ingathi obhalwe nyani. Umthetho elishumi. Mandigqibe. KuKristu sifile emthethweni. Amen. Saphila kubani? kuThixo. Thina siphila ngomoya, hayi ngemithetho. Yilonto sithi ubabalo ukusebenza kanti ubuhlulwe nguThixo ekusebenza. Akonto ozawuyenza xa ubekela imithetho. Make ndithethe namhlanje nje lesiqhubekisana nalo mithetho elishumi ayizukwenzela nto. Khona ukuthi uyayilahla futhi ngoba ke vanga kuthweni ngaba sikhululiwe emthethweni nalo 10 ayizukwenza nto. Masitho siyifunde abaseKorinte yogqila lesifunda is Corinthians verse 2 chapter 3 qala ku verse 6 jambe liyophuma. Osenze nokusenza sakulingana ukuba ngabalungiseleli bomnqophiso omtsha. Singabi ngabobhalo nje kodwa sibe singabomoya. Ewe. Kuba ubhalo luyabulala. Ivani. Moya ke udlisa ubomi. Ivani. Ithi iBhayibheli imithetho elishumi iyabulala.
wena ke advocate ye-10 commandments at least umbhalo lunjani luyabulala kills ulwela into athi kuThixo iyabulala uyazi bayo ndivukelwa ngumona ngoba nomzimba wami ukhathele nabanye bathi praise God xa ukhathele nathi sesikhathele bekufanele ngona ngiqalisa ukushumayela ke xa ngokungexesha ndiyeke umbhalo lunjani luyabulala labulala umthetho njengendlela yokuzuza ubulungisa uyabulala hayi kodwa mntwana khona ayikabikho mos into yakho ethi i-10 commandments then nizikhele nje enhloko awuzikhele eBhayibhelini nasi ke kaloku ukuba ulungiselelo olo lubulalayo lukroliweyo ematyeni yacaca ngobhalo yacaca lubhalwe phi ematyeni ndipheni imithetho yakhe yabhalwa ematyeni ngengiphi emntana ubulibele ukuthanda umthetho yazi ukuthanda ukufa soze umkhonze kakuhle uYesu ulibele ngumthetho soze bengicela ukuthi soze because usekufeni usentweni ebulalayo nawe uzawuproduce intoni empilweni yakho ukufa uzoba ngokwabulala lweza lunobuqaqawuli ngokude oonyana bakaSirayeli bangabi nakuqwalasela ebusweni bukaMoses ngenxa yobuqaqawuli bobuso bakhe ubuqaqawuli ke obebuza kubhanga uverse 1 verse 7 okay lungathini na ulungiselelo lwakhe umoya ukungabi nobuqaqawuli ngokugqithiseleyo yes kuba ukuba ulungiselelo olugwebayo lonobuqaqawuli imani yes ngalo into ethethwa ngomthetho ake sithathu luqala umthetho kule wabulala umthetho weza nokufa ngoba uthi uyagweba akekho umuntu ogweba nje ngomuntu osemthethweni yonke into imbi so ulamba olonto ulanga ngishumayela uzange yabona ngathi amen ngoba akafuni lento yenzeke glory be to Jesus yabazalwane akekho umuntu ojudgmental akekho umuntu ogweba njengomuntu osemthethweni uloku efunana nento azayigweba kanti kungoba ugwetyiwe Romans chapter so ibona ngimi Romans chapter 8 verse 1 therefore ngakho ke ngoku akusekho ukugwetywa ngoba uKristu nalapho sikhululweni ubaba ngoku kuthiwa lenkunzi malanga iyabulala inkonzo kude kuthiwa inkonzo yokufa inkonzo lulungiselelo lokufa kaka ugqibe mama kokukhona luyakugqithisela ngobuqaqawuli ulungiselelo lobulungisa kuba kwanoko kwenziwe kwaba nobuqaqawuli akwenziwanga kwaba nobuqaqawuli ngale ndawo ngenxa ke yobuqaqawuli obubona bubalaselayo ine ndifuna ukuyixela kuni le bathandekayo umthetho ndithetha ke lo waseBhayibhelini amen andithethi wasemsebenzini andithethi wasemgwaqweni ubuqhuba ngo120 phaya endaweni ka20 so ugwetyiwe iBhayibheli umthetho uyabulala umthetho uyagweba kukuwe kufuna ukuzifaka kulona ungaya but sizawuthi ngosingahlali nawe sizambona lo muntu ukholelwe emthethweni ngoba uzambona aphe khona uyabulala aphe khona uproducer into ephila kuwe aphe khona uyagweba umuntu ubhodla into ayitheni kanene into yeBhayibheli thina singabolungiselelo lomnqophiso omtsha not omdala but onjani na omtsha then
umnqophiso omtsha uYesu uchazile uthe usegazini lakhe awukho emthethweni usegazini lakhe igazi likaYesu lixabiso amen ekwabhatalwa ngalo xa sihlangulwa lixabiso esa ayolobola yivalue ayolobola ayiyo ilobola ndifuna ke manje ukuthi igazi likaYesu salotyolwa sahlawulelwa zange silotyolwa yazi ba ndiyacunuka wamhlawulela elami icala nezono zami wayezithwala ngothando olusimanga wayengithanda ngimuzi wamhlawula azange silotyolwe khona into ezininzi ezingicununkise nje sithubeni salotyolwa hayi yile nto bethi lobola umkakho ndoda ukuba umlobolanga uyizuku inkomo andiyibi nomalume wakho kawayigetha mlanga thina sawuhlawulela redeemed how I like to proclaim him redeemed by the blood of the Lamb redeemed by his infinite mercy his child forever I am redeemed oh redeemed okay oh hlengiwe ngegazi batho ngibonga sayisaphe silungu indoda yazi nesiXhosa ndithanda isilungu sihlengiwe amen sihlawulelwe asilotyolwanga mani sangiphunukise bazalwane yekele mani silotyoliwe sihlawulelwe we've been redeemed zishaya zonke zibhekele hayi wayecula uncandweni ngokwezinga lakhe ngeliya xesha nami ndandiyiva futhi hayi sendijokwam andiyiva mama andiyiva ngoku andiyiva lotyolwanga bendim nawe sendicunuke kazi bandicunuke ndiyaziba hayibo ndiyabibitheka sendibenzela amanzi kuthiwe ngiphathele namanzi umzi omtsha singabalungisele ngomnqophiso omtsha ibibhakwe igazi cela ukuyeka kawuke ndiyeke namhlanje ndicunuke kuthe ubuyele njani umfundisa ukuthi hayi hawuyeke ecunukile so injalo bathandeka siyabonana ku-part 2 next Sunday ndifuna ukuyicokisa le nto yolubabalo bathandeka nive ndifuna ukuyicokisa le nto yolubabalo ukuba bacinga bapha sisentweni ewiki abazalwane amen bacinga uba sisentweni ewiki abazalwane kanti sikwenzima kabi sisesizibeni into ebonakala ithulile kodwa yeyi sesizibeni praise the Lord make sibonge inkosi ngokuthandaza bawulungile